9. 1, 3. Yan. Sige, taas mo pa. Yan, tama. Ito nga. Taas mo Yan, naman. hindi, yan na yun. Tingnan ko lang. Wala na, yan na yata tatlo to. Tatlo. Uy, bakit hindi na kumpisa? Akin. Eh, bakit? Balik mo. Why there? Big boy na. Bakit ano yan? Ayan, yan. Yan talaga. Oh, yan baga yan. Nilasa natin. Oh, yan yung last na.